куоратыгар кыракый кымырдаҕас, дьэдьэн саҕа кыараҕас дьиэ туттуоҕун баҕарар. Кырдьаҕастар истэн баран күлүү-элэк гыналлар, кыракыйгын, дьарамайгын кыайыан суоҕа дэһэллэр. Кырдьаҕастар тылларыттан кымырдаҕас кыһыйар, чохороонун сытыыланан дьиэтин маһын кэрдинэр, кэрдэ-кэрдэ сүгэн сыһан кымырдаҕас кууратыгар дьэдьэн саҕа дьиэтин маһын дьүккүөрдээхтик таһынар, бэйэтиттэн хаас да төгүл ыараханы тулуппат, ардах буоллун тыал түстүн, үлэлиирин уураппат, кэхтэр ырар диэни билбэт кымырдаҕас куоратыгар эн диэн туруо эрэнэбит эрэккэстэй бухатыыр, өрдөөх хоһуун өн үлэҕэр эрэммиппит туһугар дьэдьэн саҕа дьиэҕэр киирэр малааһыҥҥар ыҥыраар бүттэ.